Beli baju lebaran, Chan? Boleh. Gus. Beli di mana? Di semua ruang. Baju naon? Baju kemeja. Meja bara duit. Berarti 35. Di 5 sana mali. Sama. Sama. Laju masih menang taher, Chan. Enggak. Sana merena. Maruk. Maruk bisa. Hah? Maruk bisa. Dagang sayuran. Dong sayuran. Ah, Aju puasa menang baraha. gitu. Chan menang sekali ge. Enggak. Bolong baraha. Nah. Hari mana yang beli baju lebaran, Chan? Enggak. Gus. Baju naon? Baju kemeja Bara duit melina. 35. Di 5. Beli di mana? Di Sumur Buang. Sana mali kan. Mak. Mak. Aju kumaha puasa pul? Tuh menang 20 doang. 20 doang. Bolong na loba. Hah? Bolong loba. Minta. Tua ya berapa tuh belum ada. Aju lebaran ini ke mana? Hah? Lebaran ke mana? Nan? Lebaran ke mana? Nan? Lebaran Dek, nanti. lebaran ke mana, tole? Dia. Lebaran ke mana, Ceng? Dia. Jadi dia mau jalan-jalan. Mall. Mal. Hari Putra geus meuli baju lebaran. Enggak. Geus baju naon? Baju kemeja. Kabarna kemeja, pokok. Meuli bara duit. 35. Kafe 35. Meuli di mana yo? Sumur Buang. Sumur Buang, kamu Sumur Buang. Sana meulikeun. Mama. Aju puasa empul. Menang 19,5. Anjay 19. Bolong na loba. Oh, Aju lebaran ini ke mana? kebalana makan naga. Mau jalan-jalan kayak ke kota mal. Mual orang. Aju di diang seberapa di pas Bogor? Ayo dua 2 minggu. Lapoe ayo. Sepoe. Arkin imai ya. Oh, asli nama orang mana tuh? Orang Kanaga. Kanaga mana? Bugal Jati. Oh, bukan. Kanaga Bugal. Hmm. Aju kerepetin tarawih tuh. Minta. Kunaon? Tata kadi itu ke Banten. Ke Banten. Ke Banten. Lebaran ke Banten. Di lebaran ke Banten, di jalan-jalan ke Banten. Ya jalan ke Banten, jarah. Kerepetin mah. Oh, kerepetin til untuk tarawih. Itu. Non tarawih sakmad. Non tarawih. Iya, kuna tetep puasa ya, teu sahur. Tuh. Tuh sakmad. Oh, teu sahur teu puasa gitu. Tuh. Teu kuat ah. Itu loh. Buat kamu. Ari kunaon teu sahur? Hah? Kunaon teu sahur? Kayak Keesan. Un hudangkeun kitu. Pan aya mama teu hudangkeun. Nduk sahur malah. Dek sore malan buka. Ah, itu. Atam sengajakan bees ngeunahan. Kayak Aju mana teu sahur kunaon? itu keberangan. Keberangan un hudangkeun kitu. Tuh. Sakmad teu hudang, teu sahur, teu puasa. Ari mana un hudangkeun kitu. Kunaon teu buka mak? Boga. Atuh kunaon teu hudang dihudangkeun? Itu. Terlibat. Keberangan, dihudang sorangan gitu. Itu. Aing sakmad, we teu sahur. Karek ieu dong teu sahur. Kamari puasa. Aju isukan puasa. Itu. Untuk. Oke, ini udah selesai guys.